Nunga kupang ari pesta Jima area tutunin kuasa Yesus Kristus. Tama situtuhi tanamu di dewata ainunga patar digita orang rohana. Gabe dolma ibana di bagasan sadarion sangat mari Jehovah atau aliat kadongan aparade jalan papaseret tuata laho mamuki ibana. Pujianku Jehovah, siana sarohaku, pada jorokku masudi, halongangan akan nas berdahenna. Puji hamuma Jehovah, bari tahun hamuma goar naik. Pujianku hamuma di tengah-tengah ni akka bangso, akka pampakenan naik. Pujianku Jehovah, siana sarohaku, pada jorokku masudi, halongangan akan pakenan naik. Edehon hamuma ibana walau hamuma paarkinaloan kupuji ibana sude hamu akka bangso marinde mahamu sude akka holem puji ma pada hoba pasana ma warna. Amin.
yang kembali kita ini